Longpakso Senar arong amekar Longsing Kro ahemtun APHLC kachepa-okdun. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong MAC constituency kaparlo achom kimi polling station Longpakso Senar arong amekar Longsing Kro alangli kedamtang apor ahut BJP mate rat chari asong alongsi cherapdunlo. Bonsitame alangli non abangke alangli BJP alama pasun pen puthot APHLC alama si ingthur ponthulo. Kopi apotsi APHLC rat chari asong along chepa-okdunjilo pu pherangke karju ahut chethakdunlo, lake alangli rat akesung lapen methang alongri longpat cheraikomji lapen methang chepahemphu long nangji pu aning kethe kedo pensi alangli APHLC asong along chepa-okdunlo puta alang pen chethanpon. Lapen labangso ajaimek along constituency committee ahin pen Longkiram Teron meiphu lapen Chandra Teron kongchunbang lapen alangli ri asangho atum chetongdun pen labangso ajaimek mesen pen pachunponlo. Dak Longpakso Longsing Kro ahem thekup along sitame nelitum APHLC pen nangkahumri nangkok athe ke lapu helo. Alangli abang nelitum pini arni APHLC along nangchepa-okdunpo pu nelitum aphan birta nangpi pensi nelitum labangso alangli hem sitame nanghumri pen vanglo lapen alangli pen sitame chingki chethan longlo lapen alangli ta pini arni pen ke nelitum khei longri kachesong along issue issue reng nanglang lapen iphrang kevangji lang ave atum aphanta ansose tovar keme japon thek nanglang lapen Chinthong alongri along pachingka pachingthur amo along sitame neli ahin pen sitame nangcherapdunpon, non iphrang kevangji lang ansose keduk kelak arat atum aphan inghonpon nangji lapuson alangli nangchechakdun pensi non nelitum dak Chinthong constituency along pen sitame alangli jakong kimi nangchepidunlo lapen nelitum non nangkeleji MP election ansose nelitum Chinthong homosti pen abang nelitum MP election abang solid pedamji pusi nelitum akemang abang lapu helo. Lasi alangli Kro asangho aphan sitame labangso APHLC along jakong kimi nangchepidun thek apot nelitum ta ning arong parlo. Non kevangji tarik 9 arni, Bristibar arni abangsi alanglitum an sitame chepa-okponpo. Lapen haladak alanglitum det kali ongdung ara bang 500 sose amuluk si nelitum halaso arni pejoinji. Lasi nelitum kedam uli adim an arong sitame nanglitum pini laso news kelang pen nanglitum nanglining kedok mate laso party along ning kachingsam, ning kachethe kedo atum an sitame halaso arni vang pen nelitum APHLC along nelitum kachinghon J.I. Kathar sir nangkejapon atovar along nangchepa-okdunpo pusi nanglitum aphan sitame ning thelo. Lapen ke ning arongpiklo alangli Kro asangho pini nelitum aphan CC committee Chinthong along nelitum aphan nangkepapon thek apot. APHLC long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Kro asangho long. Choro parlo. Neli rong ke dak Longpakso Senar arong. Neli men ke Longsing Kro. An neli BJP along neli president. Tangte kopi ajoine si nangli BJP che-o pen lapu APHLC ahin kachepa-okdun-iklo? Neli ning aklong dongsap pen neli kachepa-okdun alamthe lapulo. Neli dak BJP ko-an pen one kacharipon lapen neli rat aphan keklempon nelitum rong phli nelitum la rong 11 kekim ta nelitum longledetlo. Lasi alanglitum BJP pu aphan neli ong-e seta BJP, B ke borbet, J ke joilet, P abang ke pet, joilet pet. Halaso aphan neli ke kedodunde athema alanglitum ke kechagi ka akror akror sala nelitum aphan la lakh nerkep scan ta nangpinedetlo. Halaso neli ning kroidam ajoine si neli ke alanglitum aparty dotik ke neli ke APHLC alongsi chepa-okdunpo pusi neli kadokave atum aphanta klardak pen chethanpondetlo. Tangte non ephrang kevangji la nangli rat atum aphan kopisi nangli thanpon-ikji? Ne labangso rat atum aphan kethanponji avarsai ma rat atum aphan kepachini kangtung abang ke ilitum aphrang SAC ahut amomen ason athaksi ilitum chesongse pulotangte ilitum hemprek ta longlelo lapen ilitum Sixth Schedule aputhak sitame ilitum aphan ajakong bomlo, lasi halabangso ajakong apangtangji aphansi neli rat atum aphanta kadokave kebi kethe sarpi sarpo aphanta than ponji.